Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan ya. Oke, pagi ini Cibu teruskan Cibu punya sesi PDPR untuk tajuk bab 9 ya. Oke, yaitu tajuk besar dia kimia industri. 9.1 adalah alloy ya. Oke. Mari kita lihat sama-sama screen yang Cibu buka ya. Oke, alloy ya. Apa dia alloy? Alloy ini merupakan campuran ya beberapa jenis logam atau campuran logam dan bukan logam mengikut peratusan tertentu ya. Oke, terdapat beberapa jenis alloy yang biasa digunakan dalam kehidupan harian seperti keluli, piute, gangsa, loyang, dan juga duralumin. Oke, kita akan lihat satu persatu ya alloy ini. Oke, komposisi, sifat, dan kegunaan alloy ya. Yang pertama sekali alloy dari kumpulan keluli. Ya. Alloy dari kumpulan keluli ya. Oke, komposisi keluli ini adalah 99% besi dan 1% adalah karbon ya. Oke, apa sifat keluli? Oke, keluli ini keras dan kuat ya. Oke, kegunaan dia untuk membina bangunan jembatan ya, serta membuat badan kendaraan serta landasan kereta api. Oke. Seterusnya, ini adalah gambar ya tentang kegunaan keluli ya. Oke, landasan kereta api, oke, badan kapal terbang, dan juga injin kapal terbang. Jadi inilah kegunaan keluli. Oke. Oke, badan kapal terbang dan juga injin jadi ringan ya kalau berbanding dengan jentera lain lah ataupun kendaraan lain berat. Ya. Oke, tetapi walaupun ringan, dinding dan injin kapal terbang ini sangat kuat lah ya. Oke. Seterusnya alloy jenis pewter ya. Alloy jenis pewter. Oke. Apa yang unsur-unsur dalam pewter ya? Oke, pertama sekali timah ya. Timah ini adalah unsur timah ya. Oke, jumlah dia atau kandungan dia adalah sebanyak 96%. Kemudian diikuti oleh kuprum sebanyak 3% dan juga antimoni ya. Nah, di sini antimoni ini sebanyak 1%. Jadi ketiga-tiga unsur ini dileburkan bersama-sama kemudian menghasilkan satu bahan alloy bahan alloy yang sangat kuat ya, yaitu yaitu pewter ya, yaitu pewter. Kalau yang tadi ini keluli kan, yang pula pewter. Oke. Jadi ciri-ciri pewter ini permukaan dia berkilau atau berkilat, kemudian dia tahan kakisan lah. Ya, apa kegunaannya? Digunakan sebagai barang-barang perhiasan ya, sebagai barang-barang perhiasan di rumah lah, untuk membuat bingkai gambar, barang-barang perhiasan lah ya. Banyak yang diperbuat dari pewter. Pewter ini alloy lah ya. Oke, nah, ini contoh. Oke, itu ada di rumah Anda kan? Begitu. Oke, coba tidak akan sentuh, teruskan. Oke, seterusnya gangsa ya, gangsa. Oke, apa pula gangsa ini? Oke, gangsa ini kandungan dia punya campuran unsur ya, unsur kuprum dan juga timah. Oke, kuprum ini 88%, timah pula 12%. Jadi dilebur, kemudian dia akan membentuk gangsa. Oke, ciri-ciri gangsa ini dia keras, tahan kakisan, warna yang menarik. Oke, warnanya menarik. Oke, contohnya kalau pernah nampak tugu negara itu ya, tugu negara itu diperbuat daripada gangsa. Oke, jadi diperbuat daripada gangsa, pertama sekali dia tahan kakis, tidak akan berkarat lah. Oke, selain daripada tugu, ukiran logam, bead shilling, pingat, ataupun beberapa jenis peralatan lain lah ya yang
yang diperbuat daripada gangsa. Oke, mau belajar sejarah kan, tingkatan 1 dulu ada kan zaman gangsa kan. Gangsa ini bukan baru ya, gangsa ini bukan baru ditemui. Sebelum prasejarah pun kita ada nampaknya zaman gangsa, zaman logam. Oke, ini adalah contoh di shilling. Oke, kemudian ini peralatan mesin. Nah, ini peralatan mesin kan ya. Oke, biasanya diperbuat daripada gangsa lah. Oke, satu dia tahan, ya. Kemudian dia ringan ya. Ini pingat. Nah, pingat gangsa, pingat perak, pingat emas. Nah, diperbuat daripada gangsa lah. Oke. Oke. Seterusnya loyang. Alloy loyang. Oke, loyang ini terbentuk hasil gabungan unsur kuprum sebanyak 75%, ya 75%, dan zinc sebanyak 25%. Oke, kedua-dua unsur ini dileburkan untuk membentuk loyang. Oke, loyang ini ciri-cirinya kuat, permukaan berkilat, mudah ditempa, yang keempat warna dia seperti emas. Oke, kegunaan di dalam kehidupan seharian ialah membuat kunci, tombol pintu, alatan musik seperti trompet, dan sebagainya. Oke, ini gambar ya tentang kegunaan loyang. Oke, pintu ya. Pintu punya apa itu? Kunci lah. Oke. Oke. Trompet ataupun ada lagi selain daripada trompet ini ya. Dulu tidak pastilah dia punya nama ya. Saxophone trompet ya. Oke. Recorder mungkin. Dari recorder. Oke, ini gambar apa nih? Ini adalah gambar tepak siri ya. Oke, tepak siri. Tepak siri ini siri lah ya. Ini kamu tahu lah kan. Oke, kita teruskan. Oke, seterusnya alloy jenis duralumin. Alloy jenis duralumin. Oke, alloy jenis ini dia gabungan antara aluminium 95%, kuprum 3%, magnesium 1%, dan mangan 1% ya. Oke, ciri-cirinya ringan, kuat, dan tahan lapisan. Oke, jadi 4 unsur ini dilebur. Untuk membentuk duralumin. Oke, duralumin ini pula digunakan untuk membuat badan pesawat. Oke, badan pesawat, badan kapal terbang, helikopter, semua roket, semua benda-benda yang terbang ya. Yang terbang itu digunakan duralumin. Satu, dia ringan. Ya, kita tidak guna besi ya untuk membuat badan pesawat, nanti dia berat. Bila dia berat, pesawat itu memerlukan banyak tenaga untuk terbang lah ya, sebab angkatnya itu berat, perlu engine dia banyak nanti. Kalau guna duralumin ini dia ringan kan, begitulah. Yang kedua, dia sangat kuat. Kecuali dia terempas lah. Kalau terempas memang hancur lah kan. Tapi kalau dia sekadar terbang saja, dia memang tahan lah dari segi tekanannya, dia tahan dari segi Oke, welcome. Oke, Fasilawati Harun. Dengar suara cikgu? Dengar cikgu, dengar. Mana yang lain? Cikgu tunggu. Memang begitu cikgu selalu. Kalau subjek lain udah masuk ya? Jarang cikgu. Cikgu apa selalu buat meet? DM ada BM? Oh, sejarah. Cikgu Indri lah. Satu kali saja. Sebab itu 3 orang masuk. Lepas itu dia nombor sudah? Tidak, sebab dia ada orang masuk. Oke, itu bila kamu nak masuk terpaksa lah cikgu buka komputer 2 supaya ada lah juga cikgu tengok ada cikgu punya peserta ya. Tidak apa. Sebab biasanya cikgu rakam, tapi yalah kalau cikgu rakam, kamu Google Meet, mana tahu ada pertanyaan atau persoalan, cikgu boleh terus jawab terus dengan pelajar kan. Oke. Ya tidak apa ya. Nah, sebab nanti ini rakamannya juga kan share juga dalam YouTube, itu pun cikgu tidak tahu lah kalau kawan-kawan kamu nampak. Oke, tidak apa, kamu ikut saja, cikgu teruskan, cikgu tidak akan ulang sebab ini rakaman, nanti cikgu buat rakaman. Oke, cikgu seperti yang cikgu maklumkan dalam grup itu, tajuk bab 9 sudahlah ya, kimia industri. Pertama ini kita belajar tentang alloy lah ya. Oke, di sini cikgu terangkan tentang
salah satu bahan alloy ini yang dikenali sebagai duralumin. Ya, duralumin ini dia terbentuk daripada unsur aluminium, magnesium, kuprum, dan juga mangan ya. Tempat-tempat unsur ini akan dilebur lah. Jadi bila dia sudah sebati, dia akan jadi duralumin. Oke, ciri-ciri duralumin ini dia ringan, kuat, dan tahan kakisan. Oke, sebab itu dia digunakan dalam pembuatan badan kapal terbang lah ataupun pesawat. Oke, kebanyakan kendaraan udara ya menggunakan inilah duralumin ini sebagai dia punya komponen utama. Ya. Tahan kakisan ya, dia tahan kakisan ini anaknya dia tidak mudah terhakis lah ya, kuat. Jadi kapal terbang ini dia bergerak laju ya, jadi dia perlu satu komponen yang kuat lah untuk membentuknya, kalau tidak nanti dia akan menghadapi masalah lah. Tapi kalau kita dengar bila kapal terbang ini terhempas, jatuh, dia akan hancur juga kan. Nah, belum ada lagi kapal terbang yang jatuh terhempas dia masih steady ya, semua hancur. Sebab kekuatan terhempas tuh beribu kali ganda berbanding dengan dia punya badan pesawat itulah ya. Sebab risikonya pun kalau andai kata lah kapal terbang yang jatuh terhempas, mungkin dia punya badan ini tahan, tapi semua penumpang itu memang meninggal dunia lah. Oke, teruskan ah. Oke, ini contoh-contoh kegunaan duralumin dalam kehidupan kita seharian lah. Ini biasa kamu nampak ini kedai jual es krim ya, dia punya ini. Ini alat apa namanya, kapal perang zaman Nazi, ada simbol dia Nazi ya. Dipanggil Zeppelin ya. Ini diperbuat daripada duralumin lah. Ini pesawat, kapal terbang, ini pun kapal terbang. Ini alat pistol lah, alat senjata api. Dia guna duralumin juga. Sebabnya dia keras. Takut kalau guna benda lain besi nanti berat pula kan, menyusahkan orang yang bawa. Oke. Dia pun nut, dia guna duralumin. Oke. Seterusnya umumnya ya, kebanyakan logam tulin adalah lembut dan mudah terhakis. Mudah terkakis. Dalam sains dia kata terkakis. Terkakis ini maknanya bila dia bersentuhan dengan apa-apa dia akan menjadi nipis. Ya, ataupun dia punya bentuk itu berubah. Oke, jadi ciri ini tidak sesuai untuk menghasilkan kebanyakan benda di sekeliling kita ya. Jadi logam seperti besi ya, boleh. Kebanyakan besi ini kalau kita 100% besi, kita contohnya alam, kita buat paku ya, kita buat rumah, atap zinc itu kan, atau atap besi itu dia ya boleh, tetapi dia tidak sesuai karena dia akan inilah masalah terkakis. Oke, maka proses pembentukan alloy ya, atau pengaloyan dilakukan untuk membaiki sifat logam itu. Jadi kalau ditanya kenapa perlu kita jadikan di alloy, karena untuk menghasilkan benda yang lebih baik daripada logam tulin tadi ya. Oke, atom di dalam logam tulin itu tersusun secara teratur dan berlapis-lapis. Ya, lapisan atom logam ini tulin mudah menggelongsor apabila dikenakan daya. Kita lihat contoh susunan atom logam tulin ya. Ini dia punya. Bila ada daya dia akan menggelongsor. Maksudnya mudah lah, yang mudah kita nak bengkokkan dia, yang mudah kita bentuk dia. Oke. Tapi kalau dia sudah jadi alloy dia jadi keras. Mari kita lihat apa yang berlaku kalau ada alloy. Oke, apabila satu atau lebih unsur logam atau bukan logam lain ataupun bukan logam lain dicampurkan ke dalam logam tulin, oke, atom unsur ini akan menyukarkan penggelongsoran antara lapisan-lapisan atom logam tulin. Oke, hal ini demikian karena atom unsur asing mempunyai size yang berlainan, maka alloy lebih kuat dan keras berbanding logam tulin. Oke, jadi untuk membentuk alloy dia mesti ada dua logam kan, satu tulin, satu lagi logam asing. Nah, jadi kita gabungkan maka dia membentuk alloy seperti dalam gambar. Jadi apabila daya dikenakan, lapisan atom logam tulin sukar untuk menggelongsor. Sebab ada logam unsur asing di sini yang akan menghalang nanti. Kan? Jadi dia sukar untuk menggelongsor berbanding yang tadi di sini.
Ini dia mudah kan, tidak ada yang menghalang. Nah, tidak ada yang blok dia, nah, tidak ada yang membloknya. Nah, kalau ini ada yang blok kan, nah, jadi dia susah untuk bergerak lah. Dia macam unsur macam ini kan, atom ini dia terletak di tengah-tengah kan, nah, dia nak bergerak ke kiri pun susah, oke, ke bawah pun susah ya. Kalau ini dia benar-benar susah. Nah, ini istilah dia lah kalau kita nak penjelasan kenapa alloy ini lebih keras daripada logam tulin. Oke, kegunaan alloy dalam kehidupan seharian seperti yang sudah coba kita tadi lah, ya. Oke, keluli. Keluli ini pernah sampai ke Kuala Lumpur ya? Tidak. Oke, tapi kita biasa nampak lah dalam TV kan. Oke. Kalau kita nampak bangunan KLCC ini memang menakjubkan lah. Cikgu pertama kali sampai pun cikgu pun terkejut. Wih, bangunan Tinggi. dia bukan tinggi itu tinggi. Yang kedua diperbuat daripada steel. Steel ini keluli lah. Bila kita lihat dari dekat, semua dia punya bentuk ini semua besi nih, besi keluli nih, sampailah tingkat paling atas. Sampai dia punya menara itu semua keluli. Maksudnya dia dilapisi dengan keluli. Cukup terbayang. Berapa juta, bilion dia punya pos ini kan. Oke, jadi tujuan utama dia inilah supaya tahan kakisan lah. Yang kedua dia cantik lah. Yang kedua dia cantik. Oke, badan kapal terbang seperti yang cikgu bagi tahu tadi inilah dia diperbuat dari duralumin karena dia ringan dan kuat. Alat musik seperti trompet, saksofon, dan alat-alat tiupan yang lain pun dia gunakan ini. Alloy dia ataupun duralumin inilah. Ya. Oke. Sekarang, alloy superconductor ya. Oke. Apa dia alloy superconductor ini? Coba tengok gambar. Terowong yang macam-macam di hospital. Ya, betul. Oke, ini terowong ya, bukan terowong lah. Ini sebenarnya scanner ya, scanner MIR. Ya, dia bukan terowong. Oke. Jadi ada unsur yang alloy ini kita kenali dia sebagai alloy superconductor ya, alloy superconductor. Kalau kamu tengok cerita Terminator ya, ada kan dia punya musuh itu yang boleh dia ubah dia punya wajah bermacam-macam wajah lah ya. Itu salah satu ciri alloy lah, tapi itu cerita fiction. Dalam dunia nyata tiada lah ya. Dia boleh mengubah dia punya bentuk. Oke, apa dia superconductor ini? Superconductor ini adalah bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik pada kecekapan yang tinggi tanpa rintangan. Oke, yang kedua, superconductor juga berupaya untuk menolak medan magnet dan menyebabkan bahan superconductor terapung apabila diletakkan di atas magnet. Oke, alloy superconductor digunakan dalam pembuatan landasan kereta api. Ya, landasan kereta api yang berkuasa tinggi supaya kereta api itu dapat bergerak laju lah, bergerak dengan laju. Oke. Gerak laju. Ada lagi gangguan anak cewek ni. Mau juga dia. Sama aja. Iyalah. Sama aja aku tutup aja. Jangan bercakap, oleh bercakap Oke. Cakap. Oke, ya, alloy superconductor digunakan dalam pembuatan landasan ya. Dia punya landasan itu yang alloy superconductor, bukan kereta apinya itu ya. Oke, jadi kereta api dapat bergerak secara terapung. Kita tidak nampak lah ya. Sebab dia sangat laju ya. Di negara kita ini ada kan nih kereta api super ini? Macam tiada pun MR itu. Ya, tiada ya. Oke, jadi kereta api laju ini dia ada di negara Jepun. Untuk pengetahuan kamu, kereta api laju ini dia sangat laju, memang sangat laju lah. Dia punya kelajuan sehingga 400 km ya 1 jam. Coba bayangkan, kelajuan 400 km itu macam kapal terbang gitu yang selalu kita nampak di Ladatu itu. Oke. Jadi kalau kita ambil jarak lah Ladatu dengan KK kan 400 km, maknanya kita ke Kabupaten Kinabalu, kalau kita menaiki kereta 1 jam saja kita boleh sampai. Itulah, jangan heran kalau di negara-negara maju mereka yang bekerja di suatu tempat itu tinggal sangat jauh. Ya, sangat jauh. Mana tinggal? KK. Kerja di mana? Ladatu. Macam mana pergi kerja? Naik flight tidak? Naik kereta api. Jadi itulah. Ya, mungkin 20 tahun, 30 tahun akan datang. Mungkin kalau negeri kita ini sangat maju sudah, pasti ya kerajaan akan membina landasan seumpama ini.
Jadi nanti jangan heran di mana sekolah di KK. Mana tinggal lah Datu. Macam mana di sekolah? Tapi laju. Sejam dia sampai. Ya. Oke, macam mana dia beroperasi? Ya, dia sangat laju lah ya. Oke. Ini dia punya penerangannya. Oke, alloy superconductor seperti niobium ya. Ini nama alloy itulah. Kalau tadi kita belajar macam timah, iocoprom, besi, campur kuprum kan. Iya. Tapi kalau superconductor ini dia punya bahan ini, dia unsur juga ya, unsur yang ada di atas yang kita belajar sebelum ini lah. Contohnya seperti niobium ini ya, digabung niobium titanium. Dia bergabung dengan niobium timah. Jadi dua alat ini, dua jenis unsur yang digabungkan dia membuat alat MRI lah. Oke, MRI ini dia apa namanya? Scanner ya, scan kita punya tubuh badan manusia lah. Dia bukan X-ray ya. X-ray pun dia scan kan. Iya, lain. Tapi kalau MRI ini pengimajan resonance magnetic ini dia boleh nampak keseluruhan ya organ-organ yang ada di dalam tubuh badan kita ya. Nah, kalau X-ray itu mungkin dia nampak paru-paru ya kan. Iya. Tapi kalau kita masuk dalam mesin ini, semualah daripada otak kita sampai kita punya kaki itu dia nampak. Dalam otak itu setiap orang bilang bagian-bagian otak itu yang tidak boleh dilihat melalui X-ray itu, melalui ini dia akan nampak. Imagen MRI dia akan nampak lah. Itulah dia punya kemajuan lah. Oke. Kalau yang kereta api tadi ini, kalau kita tengok lah kan, kalau kamu rajin kamu tengok di YouTube, kereta api ini dia terapung ya. Dia macam tidak menyentuh dia punya apa namanya itu, dia punya landasan itu. Dia tidak menyentuh. Bila dia bergerak dia tidak menyentuh. Sebab apa? Karena dia sangatlah laju. Sampai orang bilang macam terbang lah. Tapi dia masih perlu landasan. Sebab yang menggerakkan kereta api ini adalah landasan ini. Bukan di apa namanya di badan kereta api itu. Landasan itu yang mengheret kereta api itu supaya boleh bergerak sangat laju, selaju sehingga 400 km sejam. Oke, jadi untuk hari ini sampai di sini saja. Untuk tajuk kaca dan seramik ini coba kan terangkanlah nanti ya untuk sesi PDP akan datang. Nanti tolonglah bantu kan mana-mana kawan kan yang free join lah ya. Oke. Baik. Kamu tinggal di mana? Pamai. Wih, satu baris lah kita nih. Jadi orang berapa kamu? 12. Oh, 12 ada. Cikgu di lorong 2. Cikgu di Pamit ya, cikgu di lorong 2. Oh, kamu lorong 12 sana lah. Dekat Cikgu Suai lah sana. Oh, bukan yang Simidi ke rumah kamu nih? Bukan. Oh, oke. Oke lah, Fasilawati ya. Terima kasih banyak kamu hadir. Nanti kita teruskan untuk sesi 9.2 lah. Untuk akan datang nanti. Coba aja lah kawan-kawan yang lain ya. Iya. Oke, jadi itu saja untuk hari ini ya. Apa? Assalamualaikum. Sama time. Aim sama ayah. Ya. Sama Aim sama ayah ya. Ganggu ayah lah, Aim.